I did all alright Had no need to fight Tonight Conta che stavo a Platino 2 Marza Minchia sei un pippone Stiamo raggiungendo l'apice dello smadonnamento No zio incontriamo gente che season scorsa aveva 10.000 punti Marza corrido io Tu e tuo Dov'è? Eh ce n'è solamente uno Qui Eh vabbè Regà Scuso ci muoio col c4 Marza occhio eh Mi aveva sciottato No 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 Sono in due Mamma mia oddio cosa ho fatto dietro Oh mio dio Vai Marza fatti quel bastardo C'era un altro Elysion E' ancora verso i bagni Faccio suona il telefono E' entrato E' entrato Marec Qui capo Scuso Scuso Ah non l'ho finito però Pensavo ce l'avessi dietro Oh sapevo che stava la lui E' la dietro Gabbo Togli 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 E' lì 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 Gli ho fatto danno con il tweet Prima eh Andateli da due parti di Gabbo e dentro Gabbo e dentro Da due parti diverse Dronatelo Gabbo ce l'hai E' lì Vada le campi C'era il drone E' là dietro al solito angolino eh Ah no è verso il finestre Aspetta No non c'è il Capcan Gliel'ho fatto là Ah no c'è c'è Ah l'ha rimesso Sì Ah Raga ma l'ho shottato questo Ve lo giuro Avevo lo scudo di BB Come che non ce l'avessi C'è no raga Il tempismo mio è bellissimo Che cazzo è? Che s***** di me è C'è un altro C'ho il drone lì Gabbo Non c'è nessuno In quella porta Oh oh C'è la mina di E là sopra di te Guarda in alto a sinistra In quella porta Se non ti prendi Ti prendi un altro Ti puntano 10 secondi Ma vabbè We have been eliminated Ho provato Mi ti vedo Oh L'ho ucciso? Sì Bravi Bravi Ora due Sì Grande Non lo so Non lo so Ce n'è uno qua Sì Mi rompi il capro È sopra i quadrati È sopra i quadrati È sopra i quadrati È Vigil Ce n'è un altro Atto C'è l'Ela Non è la merda che c'è il capro Eh c'è perché sta Vigil là Dovevi vedere che ha caricato ieri Serenity Aspetta Faffa il culo Serenity di merda Aspetta che mo' lo faccio Mo' lo faccio Ma lo faccio It's a drop Oh mare Cilindro C'è la ruota Lo rompermi il Gattina sulla porta Ancora È verso sinistra Ma qualcuno non è nulla Ho fatto suonare il telefono raga Vai Oh Ah la trappola di Capcan È nel grottino È la Bravo Bravo Eh anch'io Avevo sentito che urlava Avevo sentito che urlava Ho ucciso Zofio Strip Bella Capo Vai quello livello 300 dato L'hanno rotto qua e qua eh Quindi probabilmente entrano da là o dalla stanzata Non c'è Non c'è Non c'è Non c'è Non c'è Mongoloide ritardato Che sono Eh l'ho sparato Non c'è Non c'è Che schifo Che schifo Gabbo tendo non andare a sinistra Inizio ce ne ha rampinato uno Twitch garage Twitch garage Sto tornando io raga Twitch ti scende Twitch ti scende dalle scale Sai Per perdere il garage La Esatto Uno sopra ce l'hai eh Puoi far col C4 Attimo c'è tuo padre Eh? C'è tuo padre Ahah Per culo Ferito A te Ferito che porti che hai Per vento Tira l'impatto Tira l'impatto qua sul muro e spara Me ne muore Mare ci taglio il rumore Mi sento lì Fatto No Poco due Stanno andando a rianimare il tipo Non ci caderò mai Sopra già No no sono tutti e due lì Non so se l'ho ucciso Non l'ho ucciso eh raga Sì l'ho ucciso L'ho ucciso L'ho ucciso E' ucciso Bravo Ciao Mamma mia Pucchia Dai dopo stacchi ti metti un cioccolatino Vabbè Sono molto divertenti Attenti Vabbè Vabbè Io mi taglio Scendo un santo Sì Taccato Bella che aprile Forse ne ne faccio uno Forse Niente Niente Non volevo Richiamo richiamo Aspetta che il drone Nooo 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 Scusami zio Che cazzo Che cazzo Oh raga In E' morto Ok Gli ho rotto Raga Poi posso aprire con il termo Vai vai apri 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 No apri più a sinistra Gianco Dici Sì sì secondo me si è meglio Ah mica non posso più aprire qua Facciamo con calma Masa ci serve il tuo cosa Eh non ce l'ho più C'ho quello standante Bravo Gianco Ma Reggio Mi rompi qua C'era Ma è uno qua sopra Ragazzi è uno qua sopra Dov'è qua sopra Cazzo Ella è sopra In bar Pappola Da Yeager fatto C'è più che prendersi da tutto Guarda Rubate Ah ok E' lì eh Che poi c'era Dai Reggio Ma c'è fume Ma c'è fume Corri a pomerate qui No raga piano piano eh E' a sinistra Marzano No è lì è lì Marzano No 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 E' lì E' lì E' l'operito E' l'ho preso eh L'ho preso eh Bravo Gianco Bello Brutti strong Si torna a te dentro Siete quattro in giro Se mi rubano l'ostaggio Zinchiali Guarda No mi ha Basta eh Guarda dov'è Marzano è sul coso Ma che schifo È rampinato Dove t'ha ucciso prima Atto Blackbeard Bravo Atto Distrailo Spari un po' Manzo Ho ciò che ti viene dal buchino Adesso è sotto Dove t'ha ucciso prima Blackbeard Se ti droppi Da destra Te lo fai È proprio sotto di te Nella fessurina Dai era one shot Ma che cazzo Bravi Non ci credo raga abbiamo vinto una partita Grazie a tutti Grazie a tutti.